Geupeugasien di donya, geupeukaya akhirat. Nya meunan. Lagée ureuëng ceurita bunoe silop gadôh, itangen gadôh, manok maté, nyan aneuëk geumeulinggai. Héh, teukhém geuh. Bak teukhém nyan saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin. Allah sajan ureuëng nyang meunan sajan Allah geuh. Nya, iho geude. Nyang keujeuet bak meudoa nyan meunan jih. Adakala doa nyan geutuka lé Allah, geutuka. Teutalakée nyoe geubi jih Tuhan. Geuteupeue Tuhan meunyoe nyan geubi kon lagée nyan tanyoe. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, "Ya Allah, beukaya, beukaya, beukaya." Geuteupeue lé Allah, han geupeukaya harta, geupeukaya iéleumé Tuhan. Pakon? Meunyoe kaya harta, reuloh geuh. Geubi harta le lagée Karun geuh nyan teuk. Nya, meunan geutuka Tuhan. Ladôm na ureuëng watée geubi kaya, hana geuteupeue peugét. Hana geuteupeue peugét, teuka le péng hana geuteupeue peugét. Kana lam gampông nyoe. Nan deungoe lé. Lam gampông nyoe kana ureuëng kaya le péng hana peue peugét. Barokon yôh gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Adak ureuëng inong meurok panyang keudeh kana yôh gasien geuh kan. Meujeuleubaab-jeuleubaab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh geuh nyan. Plum, ibayeue 2 miliar. Nyan hana geuteupeue peugét, nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto. Ngak meuhi ureuëng kaya, bacut ka keusok lé puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugét, keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagée Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Ahli nyan watée ka meupeuteupat ôk, ka meucét ôk, ka jak cét lom. Ha, barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cét putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." "Hai mak lôn, tho lé. Mayok iparu nyoe kan?" "Ka lôn mak, oh, si Nur, alai Nur, oh, ka jak bunoe itam, oh, bujok watée kawoe ka putéh, ka tuha kah ngon lôn." Hana peue peugah. Beudôh jak u keudè jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igoe 15 juta ipageue lampôh. Itanyoe pageue babah. Bèk tamong manok u dalam. Tapi ternyata teudeue ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keuteupeu-teupeu ayam mandum dalam lewat. Hana peue peugah. Beudôh jak bloe luweue puntông, bloe luweue lejing. Kamu péng likot Honda. Nyan, rupanya watée kana harta hana peue peugét. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Nan deungoe mi? Hana deungoe? Ni putra ka iba. Ha? Oh, ureuëng lakée seudeukah, ya? Bukan ureuëng Mekah Ranub. Aduh. Ata bak tengok video lengkap barang. Teungoh dakwah dengan Mekah boh puyuh lah kawan. Beuci deungoe lom lé, jaweueb biôh dakwah laju, hana tanya-tanya, meukeue lagée nyoe. Ka, hana. Iji cara tameudoa, ladôm na doa ureuëng meuwét-wét doa. Ya, doa meuwét-wét, geujeuet tetrok meuwét-wét. Geumeudoa kan geuneuk meukawen. Beuék peugah rumoh, teuh peugah rumoh meukawen, bumlah rezeki. Meudoa kepada Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, Tuhanku, ulôn, ya Allah, Tuhanku, beuna buet, ya Allah. Beuna buet, ya Allah, Tuhanku, beuna rezeki, ya Allah, beuék kupeugah rumoh, ya Allah, Tuhanku, beuna peurumoh ku, ya Allah." Hai keunan salah. Tapi meuwét-wét doa geulakée beuna buet lé phon. Rupanya beugat seutôt-seutôt teuh buet lé. Nyang mita buet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya jak mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watée lheueh na buet lé nyang keureuja Malaysia cukôp treb deh, ka 5 thon di Malaysia barô na péng. Ahli nyan geuwoe keunoe barô jak peugah rumoh. Lheueh peugah rumoh, ahli nyan kan jak seutôt dara barô, na cukôp treb habéh watée. Padahai dak meugeulakée langsong, "Ya Allah, ilôn neubi rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusi meunan ju geulakée bak Allah. Rumoh ngon peurumoh, ya Allah. Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, trok keu soe taju, oh, keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe, hai na tanoh kah? Oh, na pat tanoh, oh, na rumoh bantuan. Plak ipeugah, ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakée beuna peurumoh bak Tuhan, ya Allah, Tuhanku, na ureuëng meucre tagoe nyan. Ureuëng meucre taleuek lé, rupanya peucina buta, na meusoe ureuëng ka keu tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bèk meuwèk-wèk jih. Ka? Ahli nyan doa bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bèk meukoh ngon Tuhan, bèk puntông that doa. Ahli nyan bèk meudetil that, bèk halôh that teugeumeudoa. Nan doa mi. Na ureueng meukoh doa meunoe meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagèe nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum." Hai lôn tanyong bak droeneuh, nyoe nyang beutôi doa nyang peusalah? Ha? Beutôi. Doa beutôi. Ya Allah, hana peugah sapeue, karena peue nyang lôn peugah nyoe kan teupeue mandum. Cit ka beutôi. Allah cit ka geuteupeue. Galom geupeugah geutanyoe Tuhan ka geuteupeue peue-peue nyang taneuk lakèe. Tapi bèk meunan. Allah galak geuh. Bahasa tanyoe pih peue teuka arok. Arok geuh Allah Taala beutapeugah saboh-saboh. Tapeugah bak Tuhan. Itanyoe uroe nyoe tameudoa bak Tuhan ka ya rayeuk-rayeuk sagai talakèe kan? Nya kan? Ya rayeuk-rayeuk talakèe, "Ya Allah, Tuhanku hana aneuk, ya Allah, beuna aneuk, ya Allah, hana lakoe, ya Allah, beuna lakoe, beuna péng." Nyan tajeuet peugah bak Tuhan. Nyang halôh-halôh neujeuet peugah bak Tuhan. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun hana campli, neujeuet peugah bak Tuhan. Nyan, nyan peugah. "Oh Tuhan, campli ubeut." Peugah bak Tuhan, hana sira, sira, sira peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, ya Allah, dumpeue ka hana sira, hana sira, ya Allah, sira." Nyang keujaroe keudeh bak Tuhan, muka bak lakoe, "Sira, ya Allah, sira, sira, ya Allah, sira." Keu lakoe ka peunoh sira, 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 sira. Empat kacok péng jak bloe. Tapeugah jih nyang halôh, tapeugah bak Tuhan. Allah galak geuh. "Ud'uni astajib lakum," kheun Tuhan, "ka lakèe bak lôn, lôn tuwöng." Allah Taala sifeuet nyang taturi lé geutanyoe kan, ci neudeungoe. Nyoe sifeuet nyang ka tahafai baroe kan, sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Sifeuet malèe bak Tuhan na. Na tom tahafai sifeuet malèe bak Tuhan? Hana. Allah Taala na sifeuet malèe. Nabi Muhammad na malèe. Allah na malèe. Maka watèe geupeugöt nur Nabi jameun, geupeugöt ceureumen saboh lé Allah. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watèe ikalon lé Nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malèe keu Tuhan, bam pansan Nur Muhammad. Meureutoh thon pansan Nur Muhammad, teududoe beudôh Nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot Nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud Nur Muhammad limong goe sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Nur Muhammad malèe keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malèe teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabé-sabé agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watèe meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watèe deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malèe geuh ngon sahabat, pakon boh beutéh deuh. Neu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malèe geuh. Geutanyoe taduek bak keudè ngon luweue meu'en bola, boh-boh cidib deuh hana malèe. Ngon luweue puntông na, na ureueng 18 droe, kai kalon-kalon, kai khém-khém gok sabé keudroe-droe, tengok mata seulom dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai, deuh, deuh." Ah, biasa, biasa. Ka, nan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malèe. Pat sifat malée Allah, na teupat sifat nyang cukup malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutot-tot geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Putai neulakée, putai neulakée. Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju," kheun Allah. Allah harok geutak keu ureuëng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia. Manusia han ék taeu ureuëng galak meulakée. Meunyoe jumôt tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan, lakée sigoe-goe keu nyoe, ho ka bak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka han ék cit. Ilôn ureuëng agam, ho ureuëng agam ka, meusti na ngon galak that meulakée, na galak, na rok ngon ureuëng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe, takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan, takok bak, takok nyan lhée goe, peuet goe. Meunyoe ka momong blaih goe, takok, takok, ka tareugam boh tu, seukok ka ureuëng mengaku. Han ék taeu ureuëng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureuëng nyang galak, nya, watée takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, "Putai lakée, putai lakée, putai lakée, lakée laju." Ya, meunan. Allah geuh nyan. Bak Nabi Muhammad geupeugah, "Muhammad, lakée laju, Muhammad, lakée beuleu laju, Muhammad." Nabi Muhammad na lé-lé geulakée. Ya, ni. Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Meunyoe meunan lakée bak Tuhan, peugah, peue tapeureulée bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahhih ajsadana." Neupeugét, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulée, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulée aneuëk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulée mandum beugét mandum, ya Allah, aneuëk-aneuëk lakoe-lakoe beugét. Hambô ju, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina. Oh Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, zurriyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bék peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang pertama, doa bék meukoh that. Nyang keudua, doa bék meudetil that, nyan pih bék. Halôh that cara meudoa. Na tom deungoe ureuëng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ih, kobra halôh. Halôh mato Tuhan. Nan doa halôh mato Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayée gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakali pih ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakée, meunyoe peulet geujok Nmax, Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Ata jameun geulakée bak Tuhan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok cerita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina geupeugah Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe, donya nyoe hina. Maka ureuëng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana teuho tunyok. Meutunyok u langét, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe Walid, sidroe Abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya, ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalop lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang teuwoe lam kubu, talop lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Hana muphom lom. Keuneuk contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhi, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang? Ngat na padé. Keupeue padé? Ngat na breueh. Keupeue breueh? Neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue? Lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadoh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalop lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, main bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan Piala Dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh main bola inan, ibuka aurat inan, jimujudi inan, itinggai seumayang inan, lam kawan ureueng-ureueng nyan. Nyan meunyoe teungoh main bola ureueng nyan geupeugah nyan ilong, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak nyan. Cit ka jeuet main bola ini je. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue keu kèe, ikeue laju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti main bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh? Oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jieb ié seuuem beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulang tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nyoe, keusoe geupeugöt, kan keudroe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi, nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé barang kaca. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacom ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ha, takot. Ha, ka jeuet teungku jak woe ju. Tinggai geudong nyan. Ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya. Beutôi. Harta han jeuet taba u akhirat. Beutôi. Moto han jeuet taba u akhirat. Beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watée maté han jeuet taba, udeb han jeuet taba, beuneupatéh lôn udeb han jeuet taba ngon. Ai, neubloe moto lhée boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhée boh ikeue rumoh. Neubeudôh droeneuh jak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droeneuh ban lhée boh moto jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet? Udeb neupeujeuet han jeuet neuba? Kucit neupeugah watée maté mandum tinggai, meu udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watée maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakée meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, ahli nyan capiek. Watée maté na tapeulok lam kubu? Dak meudeh keu takeu nyoe lôn ka maté ho, keu kah kana kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikée dak bucah piak kutak angkua éh na ilée. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabe moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, ku sayang di gobnyan sabe nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ha, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u watée maté, tinan tapeulok lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe jih cara, ci deungoe lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudeh Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nyoe, na blang neuluwah blang inoe. Lampôh sawét nyoe na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek Banda Aceh, nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh? Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, ka peubloe tanoh lôn nyoe pat, tanoh blang na si 2 hektar, ahli nyan lampôh sawét ka peubloe, nyoe pat lumbôi rekening, ka kirém péng kucok bak ATM ideh peue, nyoe pulan. Iban Aceh deh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon pluek asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudeh. Meunyoe meunan, meunan nunggu. I donya nyoe nyang keu lagée nyan. Entah taneuk kirém u akhirat, bék nyan takirém. Leumo nunggu, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureuëng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudeh hai. Teuma watée trok keudeh hana pakék lé leumo nyan, geutuka laén itu lagée ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén ideh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudeh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi empat na tanoh 1 hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci utre tiga meunan. Ék trok neuku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi, meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadôh-gadôh bangai. Allah Taala ci neukalon, geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureuëng geumeudawa jameun, sidroe ureuëng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureuëng meudoa inoe, ék trok geubayeue, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah teuh bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lumbôi HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lumbôi na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lumbôi sép paket pakai itamong, kan jak peugah haba lôn langsong kan. Ilôn na pernah malam poh 1 malam itelepon lé ureuëng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon teungoh lôn boh-boh minyeuk itelepon. Siap telepon. Peugah di abang awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika teungku, lôn di Amerika teungku. Ureuëng Aceh. Ha, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat padat nama lôn pat pi poh 1. Kamoe poh 1 uroe teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe ideh. Kamoe teungoh empat teungoh pusing-pusing eungkot teungku peugah. Nyan, neukalon u Amerika itamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudeh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok watèe peugèt manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua, geupeugah jameun lé gurèe-gurèe, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, detik pulen, tanggai pulen, nyoe ata kapeubuet. Nyan, nurut jih malaikat. Teubayang, nyoe teuma, uroe nyoe, nyoe. Aci neu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém online, ini peuék lam grup. Ya, baik telepon ureueng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icuba Teungku. Nyoe i Banda dong, crap ikirém poto, ya, deungon pajoh bu wah kalét ku, ku. Muphom meunét, muphom jeuem, meusoe ureueng ngon taduek, ya, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Ha, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bèk meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagèe udeb kapai lam ie. Na tom eu kapai lam ie. Ah, kapai lam laôt Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb dah nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bèk ilôb lam kapai. Meunyoe ie lôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bèk ilôb lam até. Silakan pakai donya, bèk-bèk ipeugah, mandum ku lagak bacut geusok bajèe, meudonya that teungku ya. Geutak beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid aneh seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Ya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watèe teunang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bèk ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bèk ilôb lam até. Nyang abéh gura, itanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto teutrok seumayang-seumayang. Itanyoe agama nyan na buet tempel ban bak sagoe meuseujid duek watèe azan inan ateueh nyan. Watèe keu ateueh kompresor teungoh keudroe. Igob laén lam angén, igob nyan ya ateueh angén ngeumé. Ateueh kompresor ka ateueh angén, keudroe. Igob lam angén. Nyang keu kam balek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watèe mulia, na uroe mulia, na buku mulia, na bahasa mulia, na makhluk mulia. Peue nyan mandum Teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribèe-ribèe masjid, na masjid nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Dah masjid nyang paleng mulia, nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhèe masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Nyang geutipèk bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Apa dah? Empat lukon dah. Hana umi tapi bendera Palestina jeuet, nyang gura tetapi bendera droe di drop. Lé-lé na. Oh, takot droe kèe lé peugah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi na. Ka, masjid tempat yang paling mulia. Nyang keujeuet lhèe boh meuseujid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhèe boh meuseujid nyan, nyan han sah peuglah meuseujid laén. Meunyoe tameukaôi bak meuseujid laén, hinoe nyang seulaén lhèe boh meuseujid nyan, jeuet peuglah meuseujid laén. Sidroe ureueng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuk ku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak meuseujid Banda Aceh, plak puléh." Nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang. Mak iksa geusa meuseujid cit saboh deurajat. Man pakon lhèe boh meuseujid jih? Nya, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagèe 100.000 rakaat seumayang bak meuseujid laén. Mana meuseujid laén, eh? Nya, maka han sah han glah, eh. Meunyoe neuk seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi. Nyan saboh rakaat lagèe 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala kan? Ci woe teukeunong jak seumayang teuh 200.000, meuseujid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagèe 1.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagèe 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watèe Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhèe boh meuseujid nyang paleng gèt. Nyang laén saban deurajat meuseujid. Tapi meuneuteupeu meuseujid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia meuseujid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia meuseujid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilèe phon Tuhan. Seulaén daripada meuseujid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureueng baca Quran atau rumoh ureueng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nya rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan, pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe ureueng jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya, lagèe haba bunoe sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langèt, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon? Rumoh ureueng Aceh hana lé ureueng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana tiep-tiep seupôt sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Maté lampu, maté keudeh ureueng saré ju mandum, mandum jeuet Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Pulang geutanyoe laén inong, yoh watèe tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watèe beuet Quran watèe nyan na baca-baca Yasin. Lheueh nyan leupah tameukawen pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu-Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu-eu Yasin lom, watèe meulinggai lakoe geuh. Watèe meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyèt lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyèt lakoe geuh. Kupeugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambông. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri. Pat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah. Lagèe-lagèe nyoe ka. Hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe peue ka neurasa. Neu, Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagèe, oh, neu, lom. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda ka kupeugah bak droeneuh, ureueng nyan bèk neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Ya, lagèe nyoe, soe bayeue kredit? Lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tan-tan lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca Yasin, keudeh keupeue kon pép-pép. Ai, geumeudeh geuh, lôn ka nyeubah geumeudeh bak lôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban dak peugah teuma, dak barangkasoe meulinggai. Ka nyoe, ni barangkasoe meulinggai. Bang Din, kok trép ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Maka ngat nyan meulinggai. Bai, ka baca Yasin ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thôn kawén dong Yasin. Ya, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adik lakoe geuti Yasin. Dudoe meugeusambong tu. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuleue. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Iji meunyoe hana biasa na peutek tes. Ya, yo kan? Yo dakwah lôn ipat na ureueng rekam, nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ureueng komen macam komen. Gadoh peugah lucu, ka peugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Nyang gadoh pidato meuileumèe kan cit ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan sang tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa na peutes. Bak jalan jih ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe ka azan, leh kiban leh, leh tuwoe, leh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng taimum, na tadeungoe ureueng taimum. Hana biasa jak trép. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu ujungnya. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Itu oleh ureueng likot. Amin. Keu nyan na putéh até nyan. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen rumoh sisi pageue ngon meuseujid. Di rumoh nyan watèe lheueh mugreb langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid dara deh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih di sipageue meuseujid, idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuk miet beuet, ibat lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang bibinan manyak-manyak, cah na jak jok bak dayah jameun. Lhèe goe tamat Quran nyang barô geujak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, nyo, uroe nyoe cit teuthèt bak mai keu geujak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk teungku, tukang seumeubeuet nyan. Ha, watèe geujak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubeuet jok nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keu na TPA keu kan? Ah, nyang sikula TK kan TPA na Taman Pendidikan Al-Quran cit TK, tidak keuneuk miyueb beuet dah. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak rah iek rah ék tuah. Nyang ubé nyang keu lagu bunoe. Ya kan? Teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imoe lé. Ka takheun iék nungku, ka tapeudeuh di arah iék jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mau reubai sibuleuen lagèe tarupah neuk jok bak bah bui. Peh tagila tacekak yah-yah baru teubiet péng mau reubai. Nyang tajok péng mau reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, "Walid meudoa tiga sinyak lôn beujeuet keu abu." Abu tak? Abu Nawa. Ma Abu Nawa piam deungoe cit mau reubai. Abu Nawa carông ureueng. Akai mau reubai Abu Nawa ku. Reutak roki gurung. Ka. Nan deungoe kan mi? Ha, ka. Putan deungoe ong ye. Ka, na, na juga. Jameun, ilikot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif tabaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba tabaré ba, ba, yu baré bi, ba, gi baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun na. Ayah teungoh pajoh bu, aneuk idéh watèe, "Kheun jôh, beuh jôh, beuh jôh!" Yah teungoh pajoh bu, ha, alèh nyan lheueh pajoh bu geuteumé pih rukok lam sibak. Yah rukok, teungoh bajèe tan geusok, geuduek rukok. "Kheun jôh, bèk ka air, mau kutumpam kau yôh!" Ikeu lam nyoe, alif tabaré a, nun tabaré na, keu ipa min kabaré kum in kuntum. Untuk dia apa yang kuntum anak kau makan ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Dilakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, keu nyang lapan dua na tinggai keu. Geukheun bak aneuk laén nong. Ah, Nur. Putai ah, ka eu adoe kuputai keu nyan. Ku alif tabaré a, nun tabaré na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Ku ék kèe keudang, kutumpom yub meudeh lé-lé. Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah leubeh nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi bèk, geudhôt lé teungku bèk. Geujak u dayah geudumpang keu ié. Bèk nyak dada dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk nyak dada. Oh, ma yah, sang-sang lé labon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah lôn nyan. Ya, aneuk na cit jih keu ni yah, meusapeue ata. Ureueng jih kon nyang keulieng Abu Tausi. Rumoh Beuladeh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh teupeu gurèe. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih sagai han jeuet jak u Aceh, kuyak tinggai Aceh han jeuet jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alif tabaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba tabaré ba, ba, yu baré bi, ba, ge baré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di atèe, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di atèe, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di atèe, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di atèe, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Itanyoe ureueng Aceh alif ipoh ba teubaré ap, ipoh teukheun. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba matek. Itu meubeuet jameun. Na pakai jeuet ni roh duku i lo awak Jawa ku seumeubeuet. I gampông Jawa ku seumeubeuet. Rata. Na jameun watèe ku seumeubeuet, jak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keu nyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah taleb qautu taha mutlaqan abada wa mata sa aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkat jan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban neukheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Ha, ha, haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumeungeup juga. Kong ka han nyambung? Seumeungeup nguap, basa Indonesia menguap. Man teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teutabong kheun. Peurunoe basa Aceh mandum kakheun, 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 ka lét ma kheun. Rupanya judoe jih. Nyang ilong kan, trok bak Cina na kutumbeuet. Awak Cina, Cina itu mau Islam, kutumbeuet. Inong Cina nyan. Watèe dudoe sampai meukawen keunoe Pidie meukawen. Keudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan Beureulieng ah. Beureulieng beuh. Ha, daerah Grong-Grong keunan, keunan meukawen. Murid lôn saboh, Cina saboh. Ya, ureueng jih mantong gadih, watèe jih dari Medan jitamong Islam. Ha, lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Watèe dudoe meukawen keunan. Iroe kon seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok nan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambut. Kai lé. Oh, ka trok. Meunyoe meunan jameun rata rumoh na ureueng beuet, jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagèe haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah han jiteupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulèe nyoe. Kadang meubulèe tan pui beudôh. Hai dah beutôi lé kan setiap malam kamu pak dah beutôi. Dah bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang-blang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. I gob ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Ci tanyoe i sampéng meuseujid, sampai ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuseujid. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhèe rumoh nyang na ureueng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Ya, soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Hana deungoe, ya? Rumoh nyang na aneuk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk mantong ubeuet. Nya keu rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, i gobnyan na aneuk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén pun teukheun man. Ya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh la. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureueng. Ujeuen mi, ya? Kan? Kan kadang ureueng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe bèk udeueng. Sidroe ureueng watèe maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang teubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam kemati. Oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyan meunyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watèe maté jeuet takheun nyan, nyan nyang cerita. Sebab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watèe maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara pertama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Maka Karun watèe maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Nyan, Fir'aun hanjeuet kheun nyan ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lah. Ya, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun, gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Penyebab hareuem Teungku ibadat item khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe han item nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék ta ibadat, han item nikmat. Lagèe aneuk miet tajok bak dayah, jok bak dayah, tetrok bak dayah, Teungku, han item nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah, Teungku, tayue woe, han woe. Maka na ureueng geujak tueng aneuk, geuka woe aneuk meutuah lah, mak peubuet mangkuwoe, mak peubuet itée. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue, keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk, tak meuploh thon ka, apa kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureueng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagèe sithon. Ya, meunan. Tapi meunyoe han item nikmat bak dayah Teungku, sithon di gampông lagèe siuroe. Tiap ipeugah bak mak, geukheun lé mak, ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa, aneuk 2 buleuen, baru ka lom trok pih, baru sa bang kuwoe mantong. Ya, sang-sang kok treb ka, ya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Ya, tapi meunyoe trok u dayah, ya banyak. Siuroe deh lagèe sithon. Siuroe deh, ha, jeuet pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagèe tanyoe seumayang na, lagèe tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, Teungku, maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureueng abi-abi nyang cit tanyong nyoe talôn peugah keu ureueng nyan. Bak meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maken ka jula, mangat laju-laju jih. Ka teungoh. Lagèe tanyoe pidato, nyang that tiep mangat laju-laju pidato. Pakon ka abéh teungoh ureueng? Ka karu, hana aneuk miet hana karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula. Nyan ka nikmat ibadat. Man cit tré tanyoe. Tanyoe asai ka la ilaha illallah cicok ju bom tabah. Asai ka tamat bom tabah meutuah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah. La, nyang kadang 15 goe, na goe trok nyan langsung ju gadoh bacut-bacut ju. La ilaha illallah. Nyan jeuet teuntima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong bom tabah cit ka teungeut. Aci neueu ureueng nikmat main HP uroe nyoe, nyang droe-droe nyang na HP, nyang main TikTok, nyang na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, jak cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bintéh meunan. Iteumé, ha, keunan, ki, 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 meugeurau. Nah, ni, ka nikmat rak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan meunyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, ni kalian. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, An aradta ayyustajaba laka du'aaka. Musa, na peureulée doa gata lôn tueng. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada. Nyan cara geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon. Geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bék pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada dosa. Ya, bék meulabô, bék sôk bajée-bajée cue, bék cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan, beugleh tuboh daripada dosa, pruet bék pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Di taeun na oknum-oknum pejabat, pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe kamoe jak umrah lom kali nyoe, ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Pak, lam pruet nyoe peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bék katanyong, péng masyarakat di dalam. Péng meuseujid pih na roh BO keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe." Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungkak keu u langét. Pruet ubé raya, ata dalam ata goe ata hareuem. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku, Teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Ci kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Hai teubela lah Teungku jok. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bék pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tak woe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, neupat nyak. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeuk jak u keudeh u glé mak." "Peubuet keu nyan u glé?" "Lôn jak mita guha-guha, saboh lôn keumeuk lôb lam guha." "Peubuet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeuk jak ibadat, mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon, mak, ngat nikmat lôn ibadat, bacut ngat teunang lôn, dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakée jak, keuna guha tujoh." "Keudeh kuat lôb, mak, ngat jak ôh bak ureueng bacut. Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat." Geuseuôt lé mai, "Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyak hai." "Gét mak beuh, gét. Neupeuidin keu lôn mak, gét." Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan. Pasoe beureutéh lam umpang beudôh jak teukeudeh lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat di lam guha 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai cit khusyuk. Ureueng meunyoe hana khusyuk ibadat sayang teuh. Hai mi. Hana deungoe lé ya. Puta cit lé ureueng ka lagée pasar malam. Oh, jeuet. Oh, ciduk beugét. Allahumma hawailana wala alaina ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana ya Allah, bi barakati hadzal makan ya rabbal alamin. Engkah hana peuduek ju. Hana peulé, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Itanyoe dari luwa lam keudè teuh lôn. Ha, enduek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagèe nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagèe jih. Rupanya na ureueng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, ci neueu. Itanyoe kan mi kan bak dimiyueb até geutanyoe, nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, artinya imiyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureueng inong lakèe meu'ah siblah, adak kamoe agam nyan, siblah rakwi kan dimiyueb dik jeuet. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe Teungku, hinoe na jantong até teuh. Hinoe na iblih sidroe Teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watée takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." "Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até. Nyoe tukang peuwéh-weueh nyoe. Nyang keujeuet taseumayang sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan tinggai teuli nyoe ka tapeukosong hati ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Teupeue kot ija lam uroe? Ija lam uroe, padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyang keujeuet seumayang geutanyoe ka ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Ka gadôh hana meuho lé, alah ka aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alit ma geulang kama manoe. Cit ka lheueh lam seumayang. Ya, makanya tukang peuwéh-weueh tu. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam kéh. Na kucok nong jim noh. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hideng khusyuk, uneuk ureueng na geuseumayang geuteukeubie hai tamong-tamong ni. Kok sayang that. Allah. Allah. Lagèe awak tulak meuteumeu lam blang. Nyan tajak tatoh bak rueng, Allah baru teuthot. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watèe hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak. Mak, nyepak nyak ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagèe mak, peue jeuet mak até ku ragu-ragu wéh-weueh sabe. Geuseuôt lé mak, peue meukah lôn pih lagèe nyan. Ikheun lé aneuk, puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Alah, aneuk meutuah, bèk kapeugah nyan, aneuk meutuah, tong kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah, buet ku rot jih, aneuk meutuah, kujak u blang, kuak tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuak deh droe ku, aneuk meutuah, teuh ujeuen, ujeuen rhah, teuh uroe jitot lé uroe, aneuk meutuah. Yoh, ndai teubiet sab rhah keuneupot, ilôn bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah, aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk, kadang ayah mak, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah, aneuk meutuah, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem, aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeudumpang tu ulèe. Geudumpang ulèe geuteumike lé mak. Ban geupike lé mak, oh, pajoh tinggai meugeupèh phat. Alah, ya aneuk meutuah. Ka tinggai ku aneuk meutuah, oh, ka tinggai. Rupanya mai bagah tinggai. Pakon bagah tinggai? Na salah sigoe lam udép geuh. Lam udép geuh nyan na sigoe keujeuet bagah tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulèe sampoe meugroe-groe teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat, salah mandum pun taingat mah. Payah taingat tanyoe nyang beutôi padum goe sagai lam udép, laén cit ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban teuingat geuh, alah, aneuk meutuah ka teuingat. Puta mak, aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah jithèe lôn magun aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuah, lôn yak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu upah lôn watèe nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang ngon teumok kuah, puta keu inoe Pidie. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn rupa. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyang ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakèe idin bak ureueng po rumoh. Padahai lôn jipeu upah, seubab lôn jipeu upah. Nyan ka ata gob nyan. Ha, ka lôn rasa, Hana kulakée idin, ka tuwoe ku aneuk, nyang keu nyan sang lam udeb ku nyang na teuingat kusalah. Meunyoe meunan mak jak lakée idin lé keulayi. Gét aneuk meutuwah meunyoe ka lagée nyan. Beudôh mak meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watée nyan ka lôn na Honda. Ayo kon ceurita jameun that. Pane Honda na mangat tapak geujak. Jiôh udeh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureueng nyoe teungoh geujak, ai droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka dah peugah. Hana peue. Keunan awak mandum, ha? Mangat soe buah balong loudspeaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek jumi, hana peue. Ai, bèk neuwoe, nyan kan na tika, uyueb tika tamong. Hana peue, bèk peugah rahmat Tuhan. Ya, ka. Boka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumikir lé keudeh, lôn teungoh pike keudroe. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong, ai, pat teubalek. Oh, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan, geujak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Soe nyan? Geuseuôt, "Lôn." Kutai lé kang pakai. Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku, ka neuduek laju, habéh dakwah inoe barô ujeuen. Bèk nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Nah, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana ujeuen. Tapeugah nyan, nanti ka ipeugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lôn magun." Geukheun lé ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watèe lôn magun bak droeneuh jameun, watèe lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah. Bak lôn rasa na teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thon aneuk ku hana paih ibadat lôn, lôn meucawoe até ku sabé. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh lôn jak lakèe idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek." Geukhém ureueng po rumoh, hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lôn khém hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neujak lakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhèe boh hana jitha. Teusulungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek neujak lakèe idin, nyak woe keudeh. Ka neupeuidin, ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureueng cok aweuek meunyoe jih neupeuisa keulayi. Udah trép ka meunan tinggai keu aweuek pih ureueng nyan. Hai kiban tinggai keu kan? Nyan neukalon. Rupanya beudôh jak woe teuk, nyan eu mi eu. Igok nyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob, rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri gob. Likot mak. Di ureueng po rumoh cit ka lalée rumoh ke, tanyoe lalée likot mak. Maka hareukat laju tanyoe tangian. Taboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuh kadang sapu, ha, ék geuh lawét nyoe, ha, ék geuh pajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geuh pajoh, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Nyan meunyoe ata jih, ha, ék geuh laén, meunyoe ata cuek, ék geuh. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang di dalam. Nyan watée woe kon rak keue lom, rak likot lingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat, that trép nyan geutu-geutu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilée kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom, jak cok ata gob, meutreue paléh. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng hinoe, bék salah droeneuh mi, ureuëng i langét, ureuëng i langét. Oh, ureuëng inoe alhamdulillah saban ngon ureuëng i langét. Alamak, aku cuma woe, oke, Melayu. Aneuk tanyoe tajak bak khauri gob. Maka hék ku keureuja, ku hék ka keu hék keudeh, meunyoe peureulée bék hék, bék neujak. Geubalah laén ni singoh teuh geujak keu nyan bak tanyoe, beuhék keureuja. Hai Teungku, kupuwoe bék, oh, teuh neupuwoe, neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pat. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah, ya Allah, Teungku, kan neutamah lom, keupeue bék, oh, neucok-neucok lom, ya, baru tahamboi." Nyang meunan tanyoe udeb. Bék tapeubiasa ngon ata gob laju barangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk, nyang keujeuet na ibadat tanyoe, cawoe-cawoe ibadat. Na item khusyuk ibadat lagée nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit nyang bak abi keulayi nteuk, oh. Nyoe ilôn lôn peugah nyang gata-gata mantong, nyang halôh teuh nyang bak abi. Teuh tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na ureuëng nyoe. Bak ni na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata ada beutambah nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuk idang, hai keunoe gohlom na ie, "La ilaha," keunoe gohlom. La, hai kueh keunoe dua boh tiek, "La ilaha." Pulang ngon HP lah. La, teungoh meuratéb, oh, teungoh meuratéb, bah. Ih, Teungku teungoh meuratéb, sampai Teungku. Bèk lah, bah. Ya, teuk lam meuratéb, angkat lepas. Nah, empat puam dah tu, empat. Hai, tem khusyuk ibadat. Penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem maté gara-gara mupat. Galak that mupat. Uroe jih kon tem mupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé mupat jameun. Nyoe dua, dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakée meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua teusagai sira taduek-duek tamita gutée, nyang keudua tu. Ha, kak ni likot, kak mah teun. Keunoe, hai, kak ni keunoe, hai, beubrat tok, bak teungoh ulée bacut ni. Oh, brat gata. Hai patéh, ka lheueh kumanoe, ka lheueh kupakèk sampo nyan, beuklam. Hai patéh, kok gat simalam beungoh, teungoh kuni gata that. Pukek jih kak ni. Au! Iyo, pap nè geuneuk kak mah hai, hai. Aneuk ai mirah, ai mirah, ai mirah. Oh, pap ku. Ya, ku nyang kata. Nampak pingkong teh. Hai kak ni pi ukok jumok geuyakin 100% lagèe ureueng eu komputer keudeh. Kak mah, bak budi aku, Abu Cik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe geutai that ni. Alah. Ikak ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meureumpok lé, nyan keuh barô geutamah masalah ikak ni. Nan neujak beuet nyoe kak mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tu'uem. Hai patéh-patéh, ka duku kubi ôn panjong hai patéh. Mi hai patéh i, mi hai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh na, ôn gerundong ka kujok. Barosa ulona, kan kulamah ulona nyan ni kan. Hai patéh, ka kuboh bak badan, tu'uem. Hiat itu, nyan, tu'uem lom. Alah kiban. Nan jak bak beuet. Ikah na kajak. Ilong na. Umang kok hayeue baroe neu kak mah neu. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiat-at, sipeugah haba meudua jaroe. Kana taloe jaroe, hai cawek nyoe. Ka meutamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé kak mah. Péng desa. Nyang keudua kita kan? Nyang keumeupat dua kita kan? Nyang nyoe lom lam neuraka dua kita kan? Hana pakat-pakat gob. Jameun uroe nyoe meujamaah ureueng meupat. Meujamaah deuh. Bahkan meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keusoe geukheun, keu geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, bak 5.000 droe jiteupeue lé ureuëng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureuëng jiteupeue. Nyan meuupat uroe nyoe, meuupat meujamaah. Nyang keu meuupat nyan, watée maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Kau jin lom. Neuduek ju keudeh hai, na meuho nyoe gadoh, duek-duek dong, duek-duek dong, nyang bulut kan bulut cit. Neuwoe teuh di kantô sigoe. Droeneuh toe nyoe, ilong iho keu jiôh kuwoe. Adak meusangkira toe lôn, lôn kuat thon bah bulut ku keudeh. Mah hana göt teuh sama-sama bulut. Ikeu lé gob nyang dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuh, ya BO teuh. Rupanya diri yang berbahagia, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watée keuneuk maté, babah teuha. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Geusok Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu mata dasar. Geusok Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, teudeh maté meuhan." Ilong na unda gob pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watée geupeutreun keunoe donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih donya. Watée lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé, ya. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt, bék untang nyoe. Bék enteuk na lakon tukang jak u laôt, ban geuwoe laôt, kan tunyok, oh, ka iwoe Iblih lom. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen," jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe ipeugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh ipeugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuh. Ban saboh laôt jipeugah keu Nabi Adam, meuthat bagah eungkôt, eungkôt bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Ya, neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah, eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo, ubé silop swallow lidah. Dikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, na eungkôt saboh?" "Na, nyang na lidah." Sot lé mugée, "Empat eungkôt neucok lidah droeneuh neusut." Meuhana kusuet lidah lôn. Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak meuupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak meuupat, watée maté geupeukreueh, di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe, dalam donya nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua, meuseujid. Maka pun ulang-ulang sabe teungku ngat ka teuingat. Nyang keulhée bunoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, yaitu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Quran. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubehan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keuleubehan umat Muhammad. Ilée cit tapeugah meunyoe seumpat tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad. Beu teuh. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureueng jak woe baca doa keu nyan ilèe tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah lé. Ha, kan doa keu ureueng meukarat woe kan. Alah peue jih, ngon lôn mangat, jih lakèe-lakèe kureueng. Ilôn dakwah na meucéh that, oh peureulèe bak awai piôh jeuet. Lagèe geupeugah Abi bunoe poh 5 geuyue piôh, meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang sampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu ceurita keulebihan geutanyoe umat Muhammad. Ci neueu keulebihan tanyoe umat Muhammad peue lé Allah. Jumlah seudeukah ilôn lôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 teupo péng. Nyoe lagu lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah abéh udeueng. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keulebihan tanyoe? Ci neueu nyoe keulebihan tanyoe ilèe tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé. Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, itanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak tapeugah acara kan, enteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran tu. Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn meurumpok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé, "Qul huwallahu ahad, Allahus Samad." Ini Abdus Somad bak ujong. Beutôi leubeh Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Sebab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet dakwah Abdus Somad, nyan meunyoe Abdus Somad ka ipiôh ngon cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah. Abdus Somad pane ka sijeuem kan, teudeungoe jeuem 45 minét, curung maju baca doa, beudôh jak woe ju Abdus Somad. Hi, puwoe bak hotel keu di Banda Aceh ya pui. Iroh ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukheun lé Abi tak inoe bak balai ramé-ramé. Eh, gurée. Dak meudeh keu bak hotel di Peutabah. Nyoe éh bak balai ka jameun ikei. Muphom kujak beuet ka bak balai keu. Lam balai angén lom teungeut ku. Ya, ya. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teu umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tadeungoe umat Nabi Adam kan? Hana Adam. Alheuh nyan Idris, na umat Nabi Idris? Hana Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh ka na umat geuh kan? Nyang lham lam ie kan? Nabi Noh, meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampoe uroe nyoe padum juta thon ka. Hana pun deungon kalkulator jibiak tham. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong teuk tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntèe lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Sini kali teuk meunyoe meusti tapeugah kan 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Nuh, bum, lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Nuh. Geukheun lé umat Nabi Nuh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat. Kiamat barô kupiôh." Man geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak gampông nyoe, peue tara gampông, eh? Oh, awak Blang Sukon kalau habéh maté." Awak blang sukon ka lheueh habéh maté. Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng blang sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak blang sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Nuh taja ka keunong po. Itu nyang mata takhem-khem keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe tanyoe akhé. Beutôi lé sidroe ureuëng ban tajak na kuburan, nyoe kuburan jameun Teungku, dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku, 50, 100 thon, 100 thon, ih gob 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugét tanyoe bak akhé rupanya bék treb that lam kubu. Nyan geupeugét umat Muhammad, keulebihan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé bék treb lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, óh lheueh geupeugét tanyoe umat nyang akhé zameun, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagée haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu hana panyang. Nyan doa na pre-pre, panyang umu, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubi umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Peue nyang umu paneuk dum tinggai seumayang? Meusti tapeugah umu tu dua geubi umu lagée umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubi umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp treb dalam neuraka tu. Cukôp treb ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Nya, nya, itu bagi. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad pat diskon umu. Ureuëng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, ya. Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, 30 meuninggai, kan koh 15. 5 thon sagai masalah. Saboh KTP masalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan sagai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Ali nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe deh, 1000 thon di donya. 1000 thon. Meunyoe 5 thon sagai umu donya, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon. Hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2 minét teupot teumeumpok lapui sagai. Ci Teungku pikir-pikir deungoe nyan, nyoe ta lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutot lam neuraka, geukheun ju malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak blang sukon, rueng, rueng ju, rueng. Rueng ju keudeh, ya. Pakon, umat Muhammad, ya, bék treb that kata. Tapi ci neubayang tu nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, geutot lam neuraka, geunonton ni malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat 100, "Kangoh, ba beuinah ni keudeh." Bék ka rueng-rueng ilée, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk ba inah. Kok treb ngku? Nyan geupeugah. Rupanya trok bak paneuk umu na hikmah, wahai Tuhan. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia nyang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ngku. Nabi Muhammad jeuet lakée bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang bék maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah na diskon. Ureuëng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Droeneuh ureuëng inong umu padum thon? 19 thon. Meunyoe meuhé ngon hé, meunyoe hana nyan ka 19 thon. 19 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon bagaih kamoe inong Teungku ngon ureuëng agam seumayang? Kamoe umu 19 thon ka mulai seumayang. Ureuëng agam barô umu 15 keudeh barô seumayang. Peue cit bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kana le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh Teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahirkan aneuk miet piôh lé. Ali nyan, kali nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lé meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe, 15 uroe pré seumayang, pipih rukok uroe keuh. Le piôh, bak kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe hana piôh-piôh seumayang, ci peugah teugon tang teuh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, halangan peue droeneuh? Hana halangan nyoe. Ha, ka meudara di Teungku ikat pacat nyoe. Hana cerita ureuëng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah-jamaah sinoe lagée awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek, trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangai geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watée seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban mungken ju. Mantong Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Nyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bék rukuk that, sujud ju keudeh. Teungoh teurukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang jeuet tinggai. Oh sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék sampai berbaring. Ya kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata rukuk. Ah, maté nyan baru piôh. Kecuali deungku badan sehat na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureuëng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang tukon ramé ka hana seumayang ku. Nyan kon pungo, teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan teungku, nya keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureuëng inong koh 9 thon. Ya, meunan. Jadi na pre-pre nyang keu ngon koh-koh nyan, ureuëng inong teuk ngon melahirkan lom. Gara-gara melahirkan koh cit kan? Ha, maka teugeuboh kifarat bak ureuëng inong kana lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Alheuh nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Lheueh geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Alheuh nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagée haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan, doa kaya na tapi han geupeukaya. Ma keupeue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad sidoa gasien sabe geuhafai teungku. Nyoe keu doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di teungku imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Nabi Muhammad sangkira geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan karena gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watée geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geu, meutikui geumo Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn kareuna soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata kareuna lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. Lôn peugét donya kareuna gata, lôn peugét gata kareuna lôn. Nyan barô seunang até Nabi. Sangkira geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu bupanyang bék meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Ai trok bak meuninggai geujak lakée idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka ceurita? Baru kujak keunoe panyang kupeugah. Ilôn cit nyoe phon baru kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Lheuh pat. Hana kutupat lé, keunan na, bak tutu. Oh, meuleh keudeh hana kutupat lé. Peugah awaknyan panyang kayée-kayée, panyang hana kutupat. Geuthat teudek ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungoe lé. Nyang lôn keumeung peugah, watée keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watée geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulée geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan dub Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, dub nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém mantong maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watée sya geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Watée lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn, meuhi keuneuk leuroh bulée lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut, lôn Muhammad nyang peupisah aneuëk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureuëng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureuëng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, ma teudong Nabi. "Malaikat maut?" "Ya." Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata, Muhammad. Nyang keudua, lôn jak lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakée idin lôn jak woe." Na keujadian manusia lagée nyan? Hana. Meusi geuseuôt Nabi Muhammad, "Malaikat hana idin, jak woe keudeh." Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakée idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusti geujak bak geutanyoe geujak lakée idin. Ék tabi idin? Ék tabi idin? Hana soe bi idin, nyang keujak hana geulakée idin. Malaikat maut. Boh meusti meunoe contoh, nyoe geujak lakée idin beuh. Meusti malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh pula SD. Mana aneuk miet peue geucok nyawöng ilée hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teubak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Bangkeuh lé Bu SD. "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD. "Hana idin malaikat maut." "Hai malaikat maut, bèk neucok lôn ilée, neueu keu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hék lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, lôn peugah bak droeneuh." Ka geujak curhat bak malaikat maut. "Cukôp hék lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neueu lé tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu, iseuôt minggu." Iseuôt lé malaikat maut, ka hék pépé ibu nyan geutanyong. "Boh ka meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn." Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igoe nyan pih lagèe nyan. Teududoe hana idin malaikat maut. "Ma ho lôn jak lôn." "Eh, kamoe nyoe barô phon malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Neu bantu Israel." "Eh, nyang bantu Israel, bantu Palestina neu. Peugah bom kimia." "Ma meunyoe hana idin bak droeneuh, Bu SMP, ho lôn jak." Geuseuôt lé Bu SMP, "Bak SMA neujak." Ai jak bak SMA. Di awak SMA bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dusun yue jak. Di dusun-dusun nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. Ma hana sayang neuh keu kamoe malaikat maut. Geuseuôt malaikat maut, "Mandum lôn sayang." "Engkau meunyoe hana sayang bèk neucok." "Man ho lôn jak lôn," kheun malaikat maut. Geuseuôt lé awak dusun, "Ya, bak balée beuet lah neujak." Keu that geulet ma bak balée beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balée beuet. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keuputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh, Teungku." Geuseuôt Teungku nyan, awaknyan memang kurang ajar mandum. Keuneuk eu aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng. Trok até. Geuseuôt malaikat maut, "Nyoe ma meunyoe hanjeuet bak droeneuh, ho cit lôn jak?" "Ya, bak dayah jih lah neujak." Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh Teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, lé kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh. Keu nyan jeuet nak cok. Beudôh malaikat maut geujak bak Teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Amanah ureuëng-ureuëng nyoe mandum ka habéh, lôn jak tanyong-tanyong bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét, Teungku." Geubeudôh ju Teungku nyan ka puléh geuh. Uroe nyan sakét, uroe nyan panet. Nyoe kan lôn jép ubat herba. Puléh geuh. Malaikat maut jak u rumoh han puléh lé. Ma ho lôn jak, Teungku, keudeh bak Abu jih. Ya Abu jih pih lagèe nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nya, nyang keujeuet malaikat maut, teuh bak geutanyoe hana geulakée idin, pakon hana geulakée, hana soe bi. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakée, geubi lom nya, nyang hireuen teuh lom. Geukheun Nabi Muhammad, "Cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. Bak cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah. Dak meutan kira geukheun, malaikat teubiet inoe lam rumoh lôn. Tilok-tilok tinggai geuh malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, tak meuhan malaikat maut hana beugét Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keulebihan umat Muhammad, dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue beugasien? Nabi tanyoe geulakée beugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudeb lôn ya Allah beugasien, "wa amitni," neupeumaté lôn ya Allah miskinan beugasien, "wahsyurni yaumal qiyamah masakin," neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureuëng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusti tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum neutem kheun amin. Di meuseujid, teungku imum nyan doa sabe, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Imat dan aneuk muda itarek aju likot. Ai teungku imum, idroeneuh bèk nyan nyang ka doa, meunyoe neuék neudueng imum neuduek, meuhana neutreun deh. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakèe, beukaya neulakèe, teungku imum tumbok hana keubiak nyoe. Ya kan? Ya, ni Nabi tanyoe beugasien. Nyang keujeuet watèe meuninggai Nabi gasien that, mi, oh, Nabi tanyoe. Dubna gasien. Rumoh Nabi, ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watèe ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôp lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Ni rumoh Nabi tanyoe. Watèe leupie, musém leupie di Madinah. Na ureueng jak haji ka lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureueng watèe leupie Madinah. Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Tatrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka tatrok keudeh Madinah, nyoe watèe musém leupie teungku, ureueng inong pakèk lip, kamoe-kamoe agam pakèk lip. Kamoe agam ba cit lip nyan, barokah teuh laba lip nyoe. Lip gloss nyang boh, man bicah bibi. Nyang tumèt, tumèt beukah teungku. Nyang ban leupie, watèe leupie. Ci neubayang uroe nyoe, geutanyoe sigohlom tajak bajèe teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mi ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulèe, deuh gaki, geutarek gaki, deuh ulèe, payah geukueng geuéh malam. Nabi tanyoe. Siti Fatimah watèe meuninggai mi, Siti Fatimah watèe meuninggai mi, bajèe, nyang bajèe Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempè mi, hana aneuk raja lagèe nyan. Aneuk geuchik lam gampông hana nyang meutempè sampoe 18 boh tempè. Keucuali ureueng agam uroe nyoe nyang model sôk iluweue li meutempè-tempè, lagèe ata ikab lé asèe. Nyan tapeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi teungku. Bajèe Nabi, udép Nabi. Geutanyong, geubeudôh beungoh, geutanyong bak peurumoh geuh peue na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, na sapeue na, ya Rasulullah. Tajak u dapu, ya Rasulullah, meunyoe tapeudeb apui hu keudroe, hana tateupeue peuduek. Meunyoe tapeuduek ie ka keu ie tok, hana tateupeue peugah, hana meusangka nyan ban Nabi tanyoe mi. Tanyoe uroe nyoe leubeh barang, rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe, ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhem lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakèe bak Allah, ya, banyak ata-ata lam syeuruga itu. Ya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien? Hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien, bèk lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong keu ureueng kaya di akhirat, kon hanjeuet kaya lagèe haba bunoe, kan? Ha, tapi bak ureueng kaya le peue geutanyong meunyoe hana tu'oh pakèk. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupareksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang peurtama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupareksa peue ta Islam, bak geutanyoe abéh geupareksa na meuiman, geutanyong rukon iman macam dum, geutanyong seumayang, bak geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureueng kaya-kaya, na, na, na. Pi le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peue jeuet le tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Peue han sibok? Moto beko idéh lam blang, idéh lam glé tinggai keureuja, kuat saweue lé beko. Teukuék keudéh ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teukujak keunan. Alheuh nyan keudè na padum boh pintoe, sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalée kuat urusan bot, tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureueng kaya, na puasa? Geuseuôt lé ureueng kaya, na, na, lagèe haba nyan, tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai? Hanjeuet kuteundeuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuseundeuk, ka iputi pruet. Tanyong lom lé malaikat, na jak beuet? Ureueng-ureueng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet? Sibok. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet? Tajai geutanyong. Na jak u tanoh suci? Kok ramé ureueng kaya hana jak u tanoh suci. Kok le peurtanyaan ureueng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bak geutanyoe, na seumayang? Geuseuôt lé ureueng gasien. Ho tajak hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibok, peue sibok mai lôn? Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja. Hana sapeue lôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn. Moto, jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remot iyue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe. Seumayang-seumayang keudroe. Nyoe lôn peugah baroe malaikat. Ka geujak curhat lom malaikat. I kamoe malaikat kan lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah baroe nyoe. Lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, peureulèe Isya. Man 7.30 ka Isya. Lheueh seumayang Isya kamoe nyan beuet-beuet siat nyan miet, nyan lôn beudah jak éh ju. Udah malaikat hana nonton TV, hana TV pun nonton. Kan kadang na main-main HP hana, sapeue ata i rumoh HP hana. Pane listrik hana i rumoh, peue HP rumoh, na jok HP gob nyang tet-tet saboh hana pacah, kujok pulang. Bereh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutanyong ureueng gasien, geutanyong ureueng gasien, "Meunyoe puasa cit tabi-tabi puasa." Man tanyong malaikat, "Man keupeue peujeuet tabi-tabi man?" "Hana peue pajoh." Adak keuneuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagèe nyan kan? Geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue ta nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Ban geuseuôt, hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn, lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat, jeuet niet watèe ka jula. Bèk pajoh makanan awai tapi. Nyan, hana peue pajoh Nabi, teuk geuwoe hana peue pajoh. Meunyoe meunan lôn, lôn puasa, Aisyah. Ya, peuseunang até peurumoh lom, bèk gabuek peurumoh. Lôn, lôn puasa. Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureueng gasien lagèe nyan. Mantong tanyong na puasa, geutanyong malaikat, sabe-sabe puasa. Geutanyong lom, laén peue ta geutanyong bak ureueng gasien, na seumayang, na puasa, paleng sipeue teuk, na jak beuet. Geutanyong lom ureueng gasien. Rumoh teumpéng dayah, laén awak tajak man. Oh, duek-duek na ibalée ka abi nan. Agak apa nyan teuk, na lé ureueng intat beuet teuk iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igak ngon boh iték joi poding ngon beulukat, ata gob bak. Tambah darah ngon akikah gob. Geujak ureueng gasien hana ék-ék darah tinggi, peue pane darah tinggi droeneuh, sithon tiga pajoh sie kaméng. Peue lom na mulod nyoe na sie kaméng, bantu-bantu pajoh saboh bruek. Ya, peugah bak gob, tinggai HP lah, aneuk muda tinggai kamera. Tambah darah ya, tambah darah. Darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah. Saboh bruek geupajoh, 75 darah. Geuwoe rumoh kok maté ni tun bak salah. Di ureueng kaya darah droe geuh 150, tahôi bak khauri geu-eu teuh si kaméng teukeujot. Seutrok laju. Ha, ngon si kaméng geu-eu seutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujot ngon kaméng tu. Nah, ureueng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Si kaméng hanjeuet lé, boh ruti asam urat, keurupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Peue ta cit taneuk jok keu geuhnyan, tiang listrik takoh-koh. Ureueng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureueng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka abéh urusan. Jak haji hana geutanyong bak ureueng gasien. Meusti geutanyong malaikat, rugoe tanyong. Na jak u tanoh suci. Geutanyong lé ureueng gasien, peue tanoh suci? U tanoh mirah hana kujak. Uroe nyan na ipakat tiga, ya intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipakat 150 jak woe, hana péng kutrön lom kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureueng gasien peue tanyong jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geutanyong lé ureueng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn tukang sapat jakeuet gampông. Nyoe seulama meuninggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lé nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Aduh, ingat nyan tu peusapat jakeuet, gak pajan boh jakeuet droe geutanyong. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugasien ni tuan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien, geupeugah umat akhé zaman geupeugasien, umu geupeupaneuk nyang luar biasa, keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karak silap. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syuruga, adak pi lam nuraka. Hai mi, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, meutat raya tulésan. Na pernah tamong-tamong kah? Peue tulésan bak pintoe nuraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, "Man kana misqala zarrah minal iman," ureueng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Peue iman? Iman itu patéh keu Allah, patéh keu Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé? Neujak deungoe ceurita na nyang geupatéh keu Nabi. Nyang ka jeuet nyoe. Ka jeuet keu nyan, ya. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi. Nyan ka jeuet nyan, ka beudôh jak woe ju keudeh, jak woe ju. Jak woe ju keudeh, peue neujak preh lom. Ka jeuet nyan teubiet neuh lam nuraka teubiet bèk nyoe. Nyan keuh, maka umat Muhammad adak pih tamong nuraka na harapan geupeuteubiet asai bèk gadôh iman. Nyoe keuleubehan tanyoe umat Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuem 11.30. Poh kureueng lôn.